အမည်စာရင်းခေါ်မယ်နော် Let me take attendance. Let me take attendance. အမည်စာရင်းခေါ်မယ်နော် Let me take attendance. Let me take attendance. အတန်းထဲကကျောင်းသားတွေကိုရည်တွက်လိုက်ပါ Count the students in the class. Count the students in the class. အတန်းထဲကကျောင်းသားတွေကိုရည်တွက်လိုက်ပါ Count the students in the class. Count the students in the class. ဒီနေ့ဘသူကျောင်းပြတ်တယ်လေ Who is absent today? Who is absent today? ဒီနေ့ဘသူကျောင်းပြတ်တယ်လေ Who is absent today? Who is absent today? ဒီနေ့ပြက်ကွက်တဲ့သူရှိလား Is anybody absent today? Is anybody absent today? ဒီနေ့ပြက်ကွက်တဲ့သူရှိလား Is anybody absent today? Is anybody absent today? မင်းကျောင်းကမမီလိုက်တာလား Did you miss your school bus? Did you miss your school bus? မင်းကျောင်းကမမီလိုက်တာလား Did you miss your school bus? Did you miss your school bus? မင်းနောက်တစ်ခါနောက်မကြနဲ့ Don't be late next time. Don't be late next time. မင်းနောက်တစ်ခါနောက်မကြနဲ့ Don't be late next time. Don't be late next time. ဒီနေ့ဘသူမလာတာလေ Who isn't here today? Who isn't here today? ဒီနေ့ဘသူမလာတာလေ Who isn't here today? Who isn't here today? ဘသူမှကျောင်းမပြတ်ပါဘူး No one is absent. No one is absent. ဘသူမှကျောင်းမပြတ်ပါဘူး No one is absent. No one is absent. အားလုံးလာတယ်မလား No one is absent, right? No one is absent, right? အားလုံးလာတယ်မလား No one is absent, right? No one is absent, right? ဒီမှာမင်းတို့အားလုံးရှိကြသလားဆိုတာသိပြရစီ Let's see if you are all here. Let's see if you are all here. ဒီမှာမင်းတို့အားလုံးရှိကြသလားဆိုတာသိပြရစီ Let's see if you are all here. Let's see if you are all here. ထွန်းထွန်းမနေ့ကမင်းဘာလို့ကျောင်းမလာတာလဲ Tonto, why were you absent yesterday? Absent. Tonto, why were you absent yesterday? Tonto, why were you absent yesterday? ထွန်းထွန်းမနေ့ကမင်းဘာလို့ကျောင်းမလာတာလဲ Tonto, why were you absent yesterday? Absent. Tonto, why were you absent yesterday? Tonto, why were you absent yesterday? မင်းထပ်ပြီးတော့နောက်မကြပါနဲ့ Don't be late again. Don't be late again. မင်းထပ်ပြီးတော့နောက်မကြပါနဲ့ Don't be late again. Don't be late again. မင်းကျောင်းပြတ်တဲ့အတွက်ဆရာဝန်ရဲ့စေးစာပါသလား Do you have a doctor's note for your absence? Do you have a doctor's note for your absence? မင်းကျောင်းပြတ်တဲ့အတွက်ဆရာဝန်ရဲ့စေးစာပါသလား Do you have a doctor's note for your absence? Do you have a doctor's note for your absence? မင်းဒါမျိုးထပ်ပြီးတော့ဖြစ်စေနဲ့နော် Don't let it happen again. Don't let it happen again. မင်းဒါမျိုးထပ်ပြီးတော့ဖြစ်စေနဲ့နော် Don't let it happen again. Don't let it happen again.
ဒါနောက်ဆုံးအချိန်ဖြစ်ပါစေ Be the last time. Be the last time. ဒါနောက်ဆုံးအချိန်ဖြစ်ပါစေ Be the last time. Be the last time. အတန်းထဲကကျောင်းသားတွေကိုရေတွက်လိုက်ပါ Count the students in the class. Count the students in the class. အတန်းထဲကကျောင်းသားတွေကိုရေတွက်လိုက်ပါ Count the students in the class. Count the students in the class. ဆရာမမင်းတို့ရဲ့နာမည်တွေကိုခေါ်မယ်နော် I'll call your names. I'll call your names. ဆရာမမင်းတို့ရဲ့နာမည်တွေကိုခေါ်မယ်နော် I'll call your names. I'll call your names. မင်းအိယာထားနောက်ကျတာလား Did you get up late? Did you get up late? မင်းအိယာထားနောက်ကျတာလား Did you get up late? Did you get up late? မင်းအိမ်လွန်သွားတာလား Did you oversleep? Did you oversleep? မင်းအိမ်လွန်သွားတာလား Did you oversleep? Did you oversleep? ကြော်ကြော်ဘယ်ရောက်နေလဲသိကြရဲ့လား Does anyone know where Jojo is? Does anyone know where Jojo is? ကြော်ကြော်ဘယ်ရောက်နေလဲသိကြရဲ့လား Does anyone know where Jojo is? Does anyone know where Jojo is? အတန်းထဲမှာကျောင်းသားဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ How many students are there in the class? How many students are there in the class? အတန်းထဲမှာကျောင်းသားဘယ်နှစ်ယောက်ရှိလဲ How many students are there in the class? How many students are there in the class? စီစီဒီနေ့ဘာများဖြစ်တာပါလဲ What wrong with CC today? What wrong with CC today? စီစီဒီနေ့ဘာများဖြစ်တာပါလဲ What wrong with CC today? What wrong with CC today? သူဒီနေ့ဘာလို့မလာတာလဲသိကြလား Any idea why she is absent today? Any idea why she is absent today? သူဒီနေ့ဘာလို့မလာတာလဲသိကြလား Any idea why she is absent today? Any idea why she is absent today? ဒါမျိုးထပ်မဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ကတိပေးပါတယ် I promise I wouldn't happen it again. I promise I wouldn't happen it again. ဒါမျိုးထပ်မဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်ကတိပေးပါတယ် I promise I wouldn't happen it again. I promise I wouldn't happen it again. ဆရာမမှတ်ပုံတင်စရင်းကိုစစ်ဆေးတော့မယ်နော် I'm going to check the register. I'm going to check the register. ဆရာမမှတ်ပုံတင်စရင်းကိုစစ်ဆေးတော့မယ်နော် I'm going to check the register. I'm going to check the register. နောက်ကျတာစိတ်မကောင်းပါဘူး I'm sorry I'm late. I'm sorry I'm late. နောက်ကျတာစိတ်မကောင်းပါဘူး I'm sorry I'm late. I'm sorry I'm late. လူတိုင်းဒီမှာရှိကြပါသလား Is everyone here? Is everyone here? လူတိုင်းဒီမှာရှိကြပါသလား Is everyone here? Is everyone here? လူတိုင်းဒီမှာရှိကြသလားသိပါရစေ Let's see everyone is here. Let's see everyone is here. လူတိုင်းဒီမှာရှိကြသလားသိပါရစေ Let's see everyone is here. Let's see everyone is here. ဘယ်သူကြောင်းပြတ်တယ်လဲဆိုတာသိပါရစေ
Let's see who is absent. Let's see who is absent. ဘသူကြောင်းပြတ်တယ်လဲဆိုတာသိပြရစီ Let's see who is absent. Let's see who is absent. ကဲကြောင်းခေါ်ချိန်ခေါ်ပြရစီ Now let me call the roll. Now let me call the roll. ကဲကြောင်းခေါ်ချိန်ခေါ်ပြရစီ Now let me call the roll. Now let me call the roll. ခွင့်ယူထားတယ်ဆီယာမ On leave, teacher. On leave, teacher. ခွင့်ယူထားတယ်ဆီယာမ On leave, teacher. On leave, teacher. သူ3ရက်ကြောင်းပြတ်ခွင့်တောင်းခဲ့တယ် He asked leave to absent himself for 3 days. He asked leave to absent himself for 3 days. သူ3ရက်ကြောင်းပြတ်ခွင့်တောင်းခဲ့တယ် He asked leave to absent himself for 3 days. He asked leave to absent himself for 3 days. ဝင်ခဲ့ပါ Come in, come in, ဝင်ခဲ့ပါ come in, come in. ဆရာစပွဲစီကိုလာပါ Come to my desk. Come to my desk. ဆရာစပွဲစီကိုလာပါ Come to my desk. Come to my desk. မင်းပဲရောက်နေရလေ Where have you been? Where have you been? မင်းပဲရောက်နေရလေ Where have you been? Where have you been? မင်းနောက်ကျပြန်ပြီ You are late again. You are late again. မင်းနောက်ကျပြန်ပြီ You are late again. You are late again. မင်းရဲ့နေရာထိုင်ကုန်စာရေးစပွဲကိုပြန်သွားပါ Go back to your seat. Go back to your seat. မင်းရဲ့နေရာထိုင်ကုန်စာရေးစပွဲကိုပြန်သွားပါ Go back to your seat. Go back to your seat. အတန်းရှိကိုထွက်ခဲ့ပါ Come to the front of the class. Come to the front of the class. အတန်းရှိကိုထွက်ခဲ့ပါ Come to the front of the class. Come to the front of the class. လက်မြောက်ပါ Put your hands up. Put your hands up. လက်မြောက်ပါ Put your hands up. Put your hands up. လက်ချပါ Put your hands down. Put your hands down. လက်ချပါ Put your hands down. Put your hands down. မင်းတို့ထိုင်နိုင်ပါပြီကွယ် You may sit down. You may sit down. မင်းတို့ထိုင်နိုင်ပါပြီကွယ် You may sit down. You may sit down. တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံးတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်